Taduek lagée jeuet tapeugah lah ngon bahasa droe teuh. Teungoh-teungoh malam bék sibok ngon piasan. Nyoe watée tangieng awak nonton bola, grup-grup ateueh meja, sang ka merdeka udeb nyoe. Teukalon generasi keunoe, isurak bola teungoh malam. Lagée-lagée hi hana keujadian sapeue lé lheueh nyoe. Ini teungku keusalahan. Lôn hana lôn peusalah awaknyan. Siapa yang salah? Salah saya adalah bahagian daripada yang salah. Watée takalon ureuëng uroe nyoe lalée, dari Maghrib tan geuseumayang, sampai teungoh malam mantong geusurak inan ubit raya. Ka hék nonton bola beudôh woe ya. Maghrib tan, Isya han, Suboh han. Sebenarnya apa yang kita lakukan sekarang, wahai manusia? Hana takui tanyoe nyan droe teusalah. Man soe salah? Lôn teungku lôn peugah nibak ureuëng droe. Saya lebih salah daripada ureuëng nyan. Pakon lôn salah, intan tasalah tanyoe. Salah tanyoe pakon hana tajak teuh tham. Man pakon hana na tham, Abiya? Nyoe teungoh kutham, nyoe gohlom meu'en bola, gohlom yue prip, mantong nonton siat treuk. Ha. Ilôn tiep malam na lôn peugah. Man lôn jak jak bak keudè kupi, lôn jak peugah, lôn jak punani, lôn jak taglib, lôn jak ghalabah. Saya tidak punya kesempatan, lôn nyoe hana keukuatan. Pakon hana keukuatan? Nyang na keukuatan biuk bak tapeugah. Kon ureuëng nyan mantong teungku nyang salah. Ateueh nama buet nyang jiôh ngon ibadat, maka salah. Tameudoa bak Allah keupada beurangkasoe mantong hamba Allah, syedara-syedara tanyoe. Kon han jeuet teungku, jeuet. Han jeuet meunyoe teujadi maksiat. Han jeuet meunyoe ka teujadi peurmusohan, teujadi adawah. Bak meu'en bola nyan adawah, dendam. Tak ada manusia yang sedang mengejar satu piala, kalau kalah dia itu bahagia. Anang. Nyang nan permainan dunia, nyang bak permainan nyan na talo meunang, teutap na keucewa, teutap na dendam, teutap na ghibah, teutap ada saling menyalahkan, teutap ada fitnah. Sepanjang kehidupan bak mantong lagée nyan. Tapi ata nyan teungku hana bak uroe kiamat. Bak masalah akhirat hana teujadi dendam. Permainan dalam dunia nyoe kon untuk dunia tu. Na permainan juga yang permainan nyan juga berfaedah untuk akhirat. Akhirat geutanyoe uroe nyoe ata nyang taba, akhirat tanyoe singoh ata nyang taba inoe dalam dunia. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah, mak dan ayah banmandum. Walaupun geutanyoe mantong le salah, walaupun geutanyoe mantong jai that keujahatan, tapi beutateupeue beuh, Allah mantong sayang keu geutanyoe. Pat tateupeue biya Allah Taala sayang keu geutanyoe? Geubri keuseumpatan lagée nyoe, nyoe kareuna sayang. Meunyoe Allah Taala hana sayang lé keu geutanyoe, udeb tanyoe hana geuboh yub. Pat hana yub, hana dalam ibadat. Mai tanyoe nyoe taibadat. Alhamdulillah, hi ibadat. Nyoe ngon kon tergantung bak niat.